nkanise. Baluvwidi mbwama kezi kuna Mputu. Baluvwidi mbwama mpasi lumonanga. Beto tukonda mbwama nsoni tumonanga ya nkanise. Yaya dila yidila. Nkanise yaya kidilu ki yaya bunbati. Nkanise. Yo dila yidilanga ya nkanise. Yo mpasi yimonanga ya nkanise. Yo dila yidilanga ya nkanise. Baluvwidi mbwama mpasi lumonanga. Nkanise mono bwe konda kala ka dila yidila. Wa mama Nzuzi bu wedi mawa. Wa mama Nzuzi bu wedi mawa. Kidilu ki mama bwe tukwadilila. A kidilu ki mama bwe tukwadilila. Bakwenda tuleka ya useya baseyanga. Bakwenda tudianga ya useya baseyanga. Nkanise bu kadi yaya nsoni kamona. Nkanise mono bwe konda nsoni dila yidila. Ya dila yidilanga ya nkanise. Nkanise. Ya nkanise. Yaya dila yidilanga ya nkanise. Yaya mpasi yimonanga ya nkanise. Mono bwe konda nsoni dila yidila. Nkanise. Yaya dila yidila. Yo dila yidilanga ya nkanise. Yo dila yidilanga ya nkanise. Yaya mpasi yimonanga ya nkanise. Mono bwe konda nsoni dila yidila. Bwe konda nsoni dila yidila. Nkanise. Ya mpasi yimonanga ya nkanise. Ayaya dila yidilanga. Yaya mpasi yimonanga. Ayaya dila yidilanga ya nkanise. Yaya dila yidila. Nkanise mono bwe konda. Dila yidilanga ya nkanise. Ya dila yidilanga ya nkanise mono bwe konda. Dila yidila. Nkanise. Ya mpasi yimonanga ya nkanise. Wo dila yidilanga ya nkanise. Wo mpasi yimonanga ya nkanise, bakundi tudianga ya, wo mpasi bakunga. Wo yaya bakundi tuzinga ya, wo mpasi bakunga. Wo yaye. Tata ye kwedi mwana mu kimambu. Tata ye kwedi mwana mu kimambu. Yaya dila yidila. Nkanise. Ah, kiadi nkanise. Bu kala ye mbongo, ndoki. Bu konda mbongo, zoba di muntu. Bu tuzingila mu nsi yoyo. Pusa. Wo dila yidilanga ya nkanise. Wo mpasi yimonanga ya nkanise. Yaya dila yidila. Nkanise mono bwe konda nsoni dila yidila. Wo dila yidilanga ya nkanise. Ayaya mpasi yimonanga. Ayaya dila yidilanga. Bisala mbongo mpasi yimonanga. Bawu badianga mbongo ketu kuna muntu. Bawu badianga mbongo ketu kuna muntu. A nkanise. Yaya dila yidila. Nkanise mono bwe konda. Wo dila yidilanga. Wo mpasi yimonanga ya nkanise. Ya dila yidilanga ya nkanise. Yaya dila yidila. Beno mu kanda dieno bolo. E mama Nzuzi bu wedi mawa. A mama Nzuzi bu wedi mawa ya nkanise. Afwila yaya sala yi mama. Afwila mama sala yi tata. Afwila tata sala yi nkaka ya nkanise. Yaya dila kadila. Nkanise. Yaya mpasi kamona. Nkanise. Bu kasala mbongo mpasi kamona. Wo dila yidilanga ya nkanise. Wo dila yidilanga ya nkanise. Ayaya mpasi yimonanga ya nkanise. Ayaya dila yidilanga ya nkanise. Mono bwe konda nsoni dila yidila. Yaya ku kanda di ngombi beno bolo zingila. Yaya ku kanda di ngombi beno bolo kalila. Wo dila yidilanga. E tata ye kwedi mwana. Atala tata ye kwedi mwana mu kimambu. Ye dila yidilanga ya nkanise. Introduction to Fractional Shares. How to invest from just £1. This video is going to explain about fractional shares and show you how this feature enables you to invest small amounts with Trading 212 in even the largest priced shares. Let's go straight to the Trading 212 app. On the home screen, we can see different lists of stocks. Tap on Fractional Shares. Here you'll find a list of well-known stocks, many of which cost hundreds of dollars. For example, we have Amazon and Alphabet near the top, both of which cost well in excess of $1,000. The trouble with such large prices is that buying even just a single share requires you to invest a substantial amount of money in one company. If we buy one lone share of Amazon, for example, it will cost us more than £1,300. That's a fair chunk of change. Wouldn't it be nice, then, if you could buy just a portion of a share instead? Well, that's what fractional shares is all about. With any of the shares listed in the Fractional Shares tab, you can buy less than one share. You can even go as small as 0.001 of a share, provided you invest at least 10p. Let's give it a go by tapping on Tesla. We can see the share price is $404.05. And if we click on Buy, we can now enter our number of shares. With a typical stockbroker, the minimum investment size would be one share. That would mean we couldn't invest any less than $404.05. But with Trading 212's fractional shares, we have much more flexibility. Let's put in 0.005. An indication of the amount we are investing appears beneath. In this case, £1.55. If we now click Review Order, we see a summary of the order details, and the final step is Selamba we, kumbu kwenda dikwenda. Selamba we, kumbu kwenda dikwenda. Akidilu ki mitodi, kumbu kwenda dikwenda. Akidilu ki mitodi, kumbu kwenda dikwenda. Matokolo dila. Selamba we, kumbu kwenda dikwenda. Selamba we, kumbu kwenda dikwenda. Akidilu ki mitodi, selamba we, kumbu kwenda dikwenda. Selamba we, kumbu kwenda dikwenda. Matokolo dila. O yaya, kumbu kwenda dikwenda. O yaya, kumbu kwenda dikwenda. Aya mitodi, kumbu kwenda dikwenda. Akidilu ki mitodi, kumbu kwenda dikwenda. Ambasi buka kwenda kesi ni kuna yini kuna. Ambasi buka kwenda kesi bwamba yi bwamba, matokolo dila. Selamba we, kumbu kwenda dikwenda. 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 Matokolo dila. O yaya, kumbu kwenda dikwenda. Yaya, kumbu kwenda dikwenda. Aya mitodi, bakento betu basidi. Aya mitodi, bandumba betu basidi. Allô. Ambasi bu kwenda kesi ni kuna yini. Attends un instant. Ambasi bu kwenda kesi bwamba yi bwamba. Bonjour, papa Toto Modero. Hein? Mais tu as fait le like ou tu pleures? Dites-moi, vous m'écoutez bien? Olha, diz-me se estão mesmo a ouvir bem. Faz sinal, faz favor. Il a fait le like, mais je crois que tu avais fait le like. Acho que fez o like, mas saiu aquele emoji, how do you call them? Aquela imagem de coisa, lágrimas. Oh, olá, já, seja bem-vinda. Olha, o som tá bom, ok. Então você tens o WhatsApp? Olha, já está a ouvir? Tens o WhatsApp? Ok. Ok, já está, tá bom, Jane. You can call me on how do you call it? Messenger, please. I will be able to help. But basically, we are just talking today. I need some feedback from people because our normal teaching is on Sunday evening. You can call me if you want me to teach you some Kikongo lesson, but you won't be able to see the text because I do it on Sunday. You can call me if you have some question to ask about Kikongo language. I can help you. Thank you. Thank you, Jen. Neste caso, eu vou já tirar a minha cábula de inglês, de Kikongo. Vou já, you can call anytime you want, mas vou já tirar a aula aqui. Onde que está? Okay. I'm waiting for you, Jane. Uau, eu tondele, uau, Jane. Diz-me só, a música tá muito alta. Não posso fazer double check. Não dá pra check. It's too loud, the sound, music. As pessoas estão fazendo like, devem, esse campo. Hello, Jane. Hello. One minute, don't go. Hello, hello, tudo bem? Tudo, obrigada. Ah, muito obrigado por ter chamado. Tá me ouvir bem? Sim, sim, consigo ouvir agora. Ah, muito bom, muito bom. Uau, é Mukongo corajosa, uau. Ah, gostei muito, imenso. Basicamente, a aula, neste momento, não dá para você ver o coisa, o papel, né? Sim. A aula de como, porque o setting não dá no Facebook. Mas amanhã vais ver, você às 20 vais ver. Ok. Sim, normalmente eu preparo já as folhas, caderno, gravador. Uau, ei! Parabéns, uau! Não, sim, senhora, tô mesmo, epa, não sei como falar, muito contente. É, os Bakongo dizem que mfwamfwa, que pinga-pinga, quer dizer, é um Kikongo antigo, né? Basicamente, fala-se da herança, tá a ver? Sim, sim. O que os nossos pais faziam, passaram, agora é a nossa vez, tá a ver? Pois, é verdade. Amanhã tens tempo de assistir? Amanhã a que horas? 20, Ah, mesma hora, mas... Ah, sim. Sim, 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 sim. É, domingo às 7, London time. Sim, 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 sim. Ah, ok. Não estou perdida, porque também a hora vai estar uma hora, vai ser logo com a hora de Angola. É, 19 daqui, 20 de Angola. Sim, sim, sim. Ok, então eu vou tentar te ajudar, já que as pessoas estão a vir pouco a pouco. Vou tentar identificar algumas pessoas que talvez queiram fazer parte. Faz favor, faz favor, faz favor. Mas você entende Kikongo um bocado? Algumas palavras? Não, a mãe é que fala, a mãe é que fala Kikongo, Lingala. Ah, tá bom. Pronto, Lingala é língua, pronto. Já sabe, não dá para comentar mais. A nossa língua é Kikongo. Por isso, interessa mesmo. A nossa língua é Kikongo. Até eu encontrei-me com um irmão, um moço. Imagina só, um moço angolano, Bakongo, casado com uma inglesa. Sim. Ele quis aprender Kikongo. Oh. Sabe por quê? Não. O pai dele diz que o miúdo não quis se confundir com, pronto, os nossos irmãos jamaicanos ou congolês, tá vendo? Ah, tem que ter identidade, sim. Pois. Ok, então, para ser rápido, eu vou, infelizmente, amanhã vais ver, mas bom, vou tentar aqui. Sim, sim, amanhã eu vou preparar. Eu sei muito, mas eu sei a mãe, eu estava na dúvida da mãe, como se fala a mãe. É, fala então. Algumas palavras parecem iguais. Como se fala? São iguais, mas o som são diferentes. Não entendi. Eu disse, não, porque eu tenho noção da língua, já tenho noção da língua. Só que, como estava a dizer, tem palavras que são iguais, mas ao falar é um bocadinho diferente. A pronúncia, sim, sim, Kikongo é assim. Sim, a pronúncia, então, aquilo baralha um bocadinho. Não, mas você vai aprender, já sei, você está disposta. Você é lutadora. Ok. Amanhã vai ver esse papel, mas eu estou a ver aqui. Kiambote. Ah, kiambote, sim, eu sei. Kiambote é how are you? Tata. Sim, o pai. Não, você tem que repetir, como se diz. You say after me then. Ok, sorry. Não, don't worry, don't worry, don't worry. Tata. Tata. Basicamente, escreve-se T-A-T-A, mas a pronúncia é a seguinte, quer dizer, é como, exatamente, quando você fala E, não se diz able, é able, tá vendo? Sim, sim. O Kikongo também tem isso. O Kikongo é língua bonita, eu aprendi Kikongo tinha 12 anos. Oh. Não, eu não falava, não falava, mas a minha mãe não tinha pessoa para lhe ajudar a escrever Kikongo, eu quem escrevia. Ah, sim. Tentava, pronto. Só, por exemplo, agora o tata, eu não falava tata. Normalmente eu falo tatá. Ah, ah. Eu sempre falei tatá, não tata. Tata. Tem que ser aqui no tata. Tata. Depois tem nengwa. Sim, nengwa. É a mãe, ou Mrs. Sim. Depois, nós em Kikongo, elo, elo, é yes. Sim, elo. Elo, é um pouco dois Es, elo. Você tem que ser elo. Well done, yes. Ingeta. Ingeta. Sabe o que é ingeta? Ingeta é que, yes, indeed. Ah, ok, indeed. Yes, indeed. Oh, certainly. Depois, vê. Are you there? Hello? Sim, sim, tô ouvindo. É, vê, vê é não, no. Não, ok, ok, ok. Olha, aqui, depois tem sala kiambote. É goodbye. Ah, sala kiambote. Mas aqui também tem dois A. Sala kiambote. Ok, sala kiambote. Well done. Goodbye. Said, listen, said by person living. C'est-à-dire, je peux dire, diz a pessoa que tá fika, sala kiambote. Depois tem, Ok, sala kiambote. Sala kiambote. Depois tem wenda kiambote. Wenda. Wenda kiambote. Ok. Wenda kiambote. Well done. Esse goodbye said by person staying. Ok. Ok, você tá em casa. Depois, nusala kiambote. Ok, esse é nusala kiambote. Nusala kiambote. É munusala. Nusala, nusala. Ok. Ok, nusala kiambote. Well done. Stay well. Stay well. Você tá despedir os mais velhos. Em respeito. Alô? Ah, a conexão tá caindo, a linha tá caindo. Oh. Are you there? Sim, sim, tô ouvindo, tô ouvindo. A linha tá falha. Ok. Depois, eu dizia, temos nusala kiambote, stay well. Despedida, quer dizer, você tá despedir os mais velhos. Você diz, nusala kiambote. Nusala kiambote. Amanhã vai ver isso no papel. Ok. Até vou, eu tenho teu e-mail, vou te mandar, vou mandar já. Depois vou te mandar o e-mail. Depois temos nwenda kiambote. Ok. Nwenda kiambote. Nwenda kiambote. Nwenda kiambote. Nwenda kiambote. Nwenda kiambote. Não, nesse caso não. Aqui estamos, primeiro falamos sala kiambote. Tá despedindo, você tá despedindo uma pessoa. Sim, eu tô indo embora, está a despedir alguém. Ok. Wenda kiambote, estamos a despedir alguém que veio nos visitar. Sim. Depois tem nusala kiambote, estou a despedir os mais velhos. Os mais velhos, sim, nusala kiambote. É, eu vou embora, estou a despedir os mais velhos. Agora, eu estou em casa, estou a despedir os mais velhos que vão embora. Nwenda kiambote. Esse wenda kiambote. Não, é NW, nwe, nwe. Nwenda kiambote. Ah, NW, nwenda. Nwenda kiambote. Well done. Ah, aqui infelizmente não pude ver, mas eu vou só falar porque devia ver as palavras. Ke diambu ko. Ke diambu ko. Ke diambu ko. Ok, ke diambu ko. Tem que ser, tem KE, ke diambu ko. Ok, ke diambu ko. Ke diambu ko. It doesn't matter. It doesn't, never mind. Well done. Já vamos ao fim, vamos chegar, já estamos aí ao fim. Depois tem diambote. Diambote. Não é kiambote, isso é diambote. Good, right. Depois temos aweyi. Aweyi. My goodness. Esse é inglês assim. Depois, aweyi. Aweyi, my goodness. Akweyi. Where is it? Akweyi. Akweyi. Where is it? Depois temos e kuma nki. Why? E kuma. E kuma nki. Why? What is the reason? The reason is what? Ok. Depois tem ke wakwe. Ke wakwe. Well done. Você é linguista. Ke wakwe. Ke wakwe, because I'm not seeing the paper. Yeah, I'm sending soon. I'm sending soon. You want me to send it now? No, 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 you can send it. Ok, depois vou mandar. Mas amanhã, essa screen vai aparecer. Ke wakwe. Sim, é mais fácil. Como? Desculpa? Se tiver a ver o papel, vai ser simples, vai ser fácil, vai ser fácil. Yeah. Nke waku e? Nke waku e? Well done. Isn't that right? Depois temos sansuka. Como? Sansuka. Sansuka. Well done. You say when someone is sneezing, você em português diz santinho, sim. É. Na nossa língua, a língua mais inteligente do mundo, você diz sansuka. Sansuka. Undoloka. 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 Forgive me. I'm sorry. Ah, ok. Undoloka. Agora vem aí o difícil. Aweyi ovovele? Ah, esse é grande. Como? Ok, ok, palavra por palavra então. Aweyi. Aweyi. Ovovele. Vovele. Ovovele. Vovele. Esse é grande. Vai ver, amanhã vai ver. Ok, no, never mind, don't worry. Aweyi ovovele, what did you say? Depois temos. Ok, aweyi ovovele. A próxima vez vou te perguntar assim. A próxima vez que a gente tiver a conversar, eu pergunto em Kikongo. Ah. Ok. What did you say? Kiwidi ko. Kiwidi ko. Well done. I didn't hear. I haven't understood. Depois, a última linha é nkumbu ame. Como? E nkumbu ame. Ok. E nkumbu ame. Quer dizer, my name. Ah, ok. Oh, sim. E nkumbu ame Jane. E nkumbu ame. Then you say your name. E nkumbu ame Janessa. Oh, well done. Eu mando já, coisa, tô a mandar já. A pessoa tem, vão chamar já aqui. Vou mandar já no teu e-mail, tá bom, né? Ah, tá bom. Muito obrigado. Amanhã, se puder assistir, melhor. Convida também os outros. Ah, já não, vou colocar. Por favor. Já fizeste subscription on channel? Ah, sim, on YouTube. What? You did, yes? Yeah. Fizeste, né? Ah? Ok, muito obrigado. Amanhã então. Tá bom, obrigada. Gostei muito. Convida também os amigos, os angolanos, jovens angolanos. Vou sim. Ok, obrigado. Vai bem. Wenda kiambote, wenda kiambote, tá vendo? Ah, ok, wenda kiambote. É, e você vai falar o quê? Hã? Você diz-me alguma coisa. Sala. Sala kiambote. Wow, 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 wow. You done it. Okay. Okay, you will see, you will listen, hear your voice next time when we finish. We'll be live online. Yeah, on YouTube, yeah. Thank you very much. Okay. Tá bom, obrigada. Okay, bye-bye. Bye-bye. Take care. Oh, Mana Anna, yo tazali. Okay, give me 1 minute. I'm coming back. Don't go. Stay there, please. Don't go, don't go. Tá me ouvir bem, Mana Anna? Escreve, faz favor. Nsangu sala disala. Oya mitodi e bakento beto basidi. Oya mitodi e bakento beto basidi. Aya mitodi e kubu kwenda dikwenda. Ketu jama kitata ketu kukanda ka jama matokolo dinga. Oh, mana Ana, kwenu sama. Chama Ana, mana Ana, chama, por favor. Muito obrigado. Amém. Vamos aprender a nossa língua, mas o dia é mesmo amanhã. Hoje é só ensaio, rehearsal. Live tomorrow on YouTube. Você está a fazer tic, mas we don't need, don't worry about tic. We need you to call us. Please call us. People are ticking, but we need people to call. Loba soko oloba Lingala, toyoka Lingala. Vous parlez Lingala, attends. Parlez Lingala, on comprend Lingala, tolobaka Lingala, benga na yo kobanga te. Vamos aqui aprender Kikongo. Utubokela, twalongoka ndinga eto. Ok, já mandei o email. Jen, if you're listening, if you can check your email. Essa é a lição para amanhã. Oh, mana Ana, tá nos ouvir? Faça um sinal. Diz algo. Ei, a pessoa é tão antiga, em vez de assistir, não. Espero que estão a assistir. Temos seis pessoas, mas ninguém tá a escrever. Esse é um ensaio. Amanhã é a edição. Hoje estamos a tentar conversar com as pessoas, termos um feedback. Já aprendemos, a nossa irmã aqui, Jane, chamou de London. Ela vive aqui no Stratford. Vamos aprender a primeira lição. Vamos à primeira lição. Foi bom. Are you still there, Jane? Somos cinco de momento. Vamos tentar aguardar um pouco. Olá! Tudo bem, Mark? Sim, Marco, você é Mukongo, infelizmente não fala Kikongo, mas estamos aqui para ensinar. Olha, tenta me chamar neste número. A aula normalmente é domingo, aos domingos, das 7 London Time, que é hora de Angola às 20. Mas se puder, chama-me neste número. Vou escrever o número. Onde que está? One minute. Tá me ouvir bem, Mark? Ok, tá bom então. Mando já o número. Ele tá onde? One minute. Oh, já despediram. Já se foram embora. Aguarda só um pouco, vou meter já o número aí. Ah, obrigado, Mark. Vou já escrever o número. Um momento. Tá a falar de Londres? Não, não se preocupa de seu número. Eu mando o meu número. Você telefona no WhatsApp. Ah, Makila Maungu, ok, uau. Bom nome. Tô a escrever já o número aí. Acho que estás em Angola. Tá aqui o número, pode nos chamar nesse número, faz favor. Ok, fala de Luanda, uau. Muito bom. Oh, irmão Marco, muito obrigado. Já viu o nosso número? Dá para chamar? Hello, Jane, are you still there? Allô? Allô? Sim, alô, já terminou. Boa noite. Ei, boa noite. Tá a falar de Luanda? Sim, tá a falar de Luanda, sim. Uau. A saúde? Yeah. A saúde está boa, e a sua? Estamos bem, obrigado. Olha, amanhã que, de momento não vai ver meu ecrã, mas amanhã que vamos já damos a aula no YouTube, né? Sim. Vai dar para assistir amanhã? Vai dar sim, 20 horas, né? Sim, hora de Luanda, sim. Luanda. Sim. Tá bem, tá bem. Yeah. 20 horas estarei ligado no YouTube. Ok, mas de momento, se tiver algum minuto, eu posso tentar. Acho que vai custar. Amanhã é melhor. Tá bem, não tem problema. Porque não vais ver aqui o papel. Mas sabes, tens a noção básica do Kikongo, não? É, básica não. Eu, por exemplo, só falo mais é Lingala. Lingala falo, mas o Kikongo tenho dificuldade. Só conheço algumas palavrinhas. Então, mas o Lingala consigo falar, yeah. Epa, biso nyonso ba Lingala, mais eza bien, Lingala eza langue. Bon, ça va, c'est la langue, mais langue na yo moko, faut oyeba yango, eza important. Eza important. Donc, Lingala eza, mpo na nga eza facile, mais problème na nga sikoyo mpo na naloba Kikongo. Donc, naza Mukongo, mais naloba Kikongo te. Ozomona, eza, donc, mpo na nga namona yango mpenza eza pe te. Ozomona. Ça se comprend. À moyen terme, vamos aprender. Ok. Mas não tem problema. Quando eu digo kiambote, entendes, né? Sei que é saudação. Exato, kiambote. Sim. É mesmo isso. How are you? Como estás? Pois, pois, isso, saudação, sim. Tata. Kiambote, yeah. Tata. Yeah. É pai. Pai. Nengwa é mãe. Mãe, nengwa, mãe, sim. Nengwa. Ok. Yeah. Quando eu digo wenda kiambote, tu vai te despedir que vai bem. Tá me despedir, vai bem, yeah. Yeah. E você, o que é que você me diz então, neste caso? Não, aí mesmo não sei. Então, eu digo wenda kiambote, vai dizer sala kiambote, que fique bem. Ah, wenda kiambote, quer dizer, a resposta sala kiambote. Sala kiambote, eu tô a despedir, vai bem, wenda kiambote. Ok, sala kiambote. É, fique bem, sala kiambote. Ah, ok, ok. Oh, gostei muito, obrigado, mano. Tá bem, tá bem. Amanhã estaremos juntos então, às 20 horas. Faz favor, faz favor. Convida alguém que você pensa que gostaria de aprender a nossa língua. Tá bem, vou fazer isto. Ok, obrigado, até já. Tamo juntos, já. Tá quente Luanda, né? Tá quente. Ah, tá um pouco, sim, tá quente, tá quente Luanda, tá. Ok, tá bom. Cuide-se bem, cuide-se bem. Ok. Tu também. Muito obrigado, então. Obrigado, bye. Até já. Ok. Olá, somos cinco de momento. Eu não sei se a mana Ana está aí, mas não está a chamar. Estamos a aprender a nossa língua, mas a própria lição é amanhã. Kiambote. Papa Kongo, wiza, wiza kiambote. Uma kwiza, kansi lenda bokela twamokena mu Kikongo vo, e nge Kikongo vovanga, bokela kwandi. Tata Kongo. Sonekene, tumwene, mena sonekene, kansi tubokela. Tubokela, twamokena fioti mu Kikongo. Tata Kongo, nga ite bokela. Ngiza mbote. Mas tá escrevendo. Tata Kongo, tu parles français? Papa Kongo, est-ce que vous m'écoutez? Papa Kongo Mfwa. Papa Kongo, est-ce que vous m'écoutez? Appelez-nous, s'il vous plaît. Ozali koyoka biso, benga biso. Voici le numéro. Voilà. Papa Kongo, ozali koyoka ngai, Papa Kongo? Ouais, oui, tu parles français, alors tu... Attends. Tu as vu le numéro là? Tu peux m'appeler, hein? Tu écris bien le kikongo, hein? Est-ce que c'est le Manianga? Tu as vu le numéro sur l'écran là? Ok, d'accord, je comprends. Mais ozo yoka nga bien, en fait. Ça va, moi, ben, tu parles d'où? Tu écris d'où? Oza wapi? Oui, papa Kongo Mfwa. Tu es Mukongo. Tu appelles d'où? Tu es maintenant où? Ozali wapi maintenant? À Kinshasa ou en Europe? Oh, some say so. Ah, voilà, vous êtes en France. Ok, je comprends mieux. Alors, demain, Papa Kongo, demain soir, disons, à 20 heures, heure de Paris, hein, heure de Paris, on sera en direct sur YouTube. Sur YouTube, si tu as le temps, tu peux nous joindre demain le soir à 20 heures. Toza na temps, okoki kokota na YouTube, comme ça, demain soir, toyekola ensemble Kikongo. C'est bon? Ok, são sete pessoas. Desculpa, eu não tô a ver a minha face porque eu vou ter que face the computer. Esse é simplesmente um ensaio, porque amanhã temos a aula. C'est juste pour essayer de sensibiliser les gens. On a le cours de Kikongo demain soir à 20 heures, heure de Kinshasa, sur YouTube. Il suffit de chercher Malongi ma Kikongo. Nous serons là pour apprendre la langue de nos ancêtres, notre langue maternelle. Oh non, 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 non. Non, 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 non. Akweke dia ndinga ya kukatilanda, eh. Yaya ndinga kumulanda. Yaya ndinga kumulanda. Akwa wele ndinga ya kukatilanda. Akwa wele ndinga ya kukatilanda. Uka bona muyendele ku kasi, mono kinshana kikingi. Muyendele ku kasi, mono maladi mamengi. Akweke dia ndinga ya kukatilanda. Akweke dia ndinga ya kukatilanda, eh. Yaya ndinga kumulanda. Papa, nkumbu aku nani? Nkumbu ame Mavwanda ba Mateus. Vata diaku nki? Kuna Mbanza Toto. Kuna Kusupe. Damba. Luvila lwaku, kanda ye kise? Luvila lwame, Ne Kiasimba Kondongo, nkumbu ame Ne Maviondo Kipaka. E kise kiame, Ndamba Kavula, bu ka ivulu, ka itunga ko. Ingeta. Ok, mambu vovele, ndenda mu tula kuna internet, atu awa kwau, eh? Lenda tula kwani ka mambu. Ok, tutondele. Ok, bye. Papa, nkumbu aku nani? Nkumbu ame Pedro Dix Mwanza. E vata diaku? E vata diame, moni musi Damba, muna Mbanza Kinzau, muna bairro ya Kizwau. Ah, ok. E luvila, kanda diaku, e kise diaku? Kanda diame, Tana kwa Nsenga. Tana kwa Nsenga. Muntu vo i nzondo tana. Kolosi. Ngano sali bo i nzondo tana. Ye kise? Ye kise, i kiokio i ngudi. Mpovele kala vo i Tana kwa Nsenga, muntu vo i nzondo tana. I kanda diame nzondo tana. Ok. E wau, tuzolele vo tuvana malongi yetu ku Mputu tuzingilanga ya, na muta tuna, mena matadidi zingu. Nki malongi una mau uzolele kutuvana? Malongi na mau mu kuluvana, i mu sia vo, ku Mputu luzingilanga, wau kena tukwendanga, kutumonanga, tuvutukanga. Dimosi vo lufweti lenda keba na muna diambu dietu vila. Kadi vo ka wau ko vila kibeni avila. Ingeta. Kadi atokwela nkaka, makanda mena vo ka twateka zaya ko. Nkaka mindele, ankaka makanda kuna Afrique de l'Est, nsi za nkaka, zina ka tuni tanga ko. I kuma ana fwe toma kebwanga, toma kwa sungikanga muna nzila ya tuvila. Kadi culture eto ya tuvila. Mono va ikwenda kuna itoma kalanga beni, kwa longa vo, o vangilwanga vo mambu luna mambu makwela. Ntete ka lulendi lenda ta mambu ko kono ko yala ku ina modi vo. Nsisu ke sisa mbuta zeto. Ku yoyo isimbanga diambu mpasi vo kadi lenda, muntu ka makotisa mavwanga, muntu ndiona bwidi mu nsiku, kafweti kangwa. Ilonganga bosi yeto Akongo, yeto Akongo, yeto awonsono. Kakala ku Kongo dia Kongo Brazzaville. Brazzaville, kakala ku Kongo dia Kinshasa, kakala ku Angola. Nkongo nyonso muna kena kafweti lenda vana konzo, kusa ntangu kazolele vova diambu. Muito obrigado. Ka tuna bonso Papa Joe, merci beaucoup. Makanda mankaka ko. Avós, talvez são os mais velhos estão a falar. Bosi, e diambu diankaka, i dia, mon interview avec nos papas, ça fait longtemps, c'était en 2000, je crois. 2006, di ni mona, Luanda. E ana, luzitu katu bena se ngudi. Ana fweti kala ye luzitu. Bena se ngudi kadi. Luzitu lweto tuka kuna nkaka zeto. Tukikadila ye luzitu. Luzitu lolo, ndinga, ndinga. Ndinga lendi tula kwani balwidi yo, muna luzitu, kuma. Lufwete toma longanga ana lutukuta kuna Mputu. Ingeta. Tutondele papa, Nzambi kasakumuna. Tonda kikilu, ingeta. E papa, nkumbu aku nani? E mono i João Makonde kwa. Wakonde ka Matsingani ye muntu ngani. Ah, ingeta. E vata diaku nki? E vata diame muna mbanza Kitala, iye wutukila. E mbanza katadidingi, mbanza Yanga. Muna mvivwa Kibokolo. Ah, ingeta. Luvila lwaku? E mono ina Kongo na lumbu wasefu nsinga, wasefukile nsanga ngani ye, nsanga kete, nsanga kiakala. E kise kiaku, kanda e kise? E kanda kise mono ina Kongo na lumbu. Kise kilumbu. E kanda mpe kilumbu. Onsevo. E mono ina Kongo na lumbu kimene, wana Kongo na lumbu. Wasefu nsinga, wasefukile nsanga kete, ye nsanga kiakala. Ingeta. E wau, yeto matoko, e mbandu eno yeno ambuta, yeto mu sala tuna, kinlongi una yau kwa beto matoko? Ingeta, diambu. Matadile kikulu kieto, mu diambu yeto kuna Mputu tuzingila, e atu, e mambu solo mena, ya kitu kwa. Diambu kiuvu kia mfunu beni kilu. E diambu ke diakaka ko. E yetu mama tuzeye kwa mbuta twalongokela mwesi na tuzigwana. Muna kwavivilanga, muna kalanga yau, muna kwayuvula mpe. Oze ne diambu dini, diambu dina, wau tavanga. I wa mbote. Dimosi kaka, dipasi wa luvavukidi. E kinzieta se kiakaka kina luzingilanga. E mambu luta mona, luta tanga, makaka, ozevo. Mama ma kisi nsi lufwete mo toma simbila. Akaka nkutu mu vava mu benanga vweza. Kansi kinga i kivweza yau kibeni, avo bavwezele mo. I vila mpe, i sukama mpe. Ok. Tutondele, papa. Tondele mpe mono muna kunzuvula. Lekwa. E s'ama lukoki lwa ntoni nsingi muna Kitala. E ngudi ama Sita Kiambala. Kuna Mbwanga. Ingeta, ke tukwenda muna nseke za mpete ye maulu ma nzimba ko. Mafwene, mana mavovele mana Avelino. Etu tusidi kome koko yika muna kina Kikongo sia vo. Muna Kikongo kieto. Tusidi mu kimbangi nge. Ok, ok. Umvene nswa tula kwani muna internet. Ka diambu kwani ingeta. Ingeta. Ok, obrigado, papa. Tondele beni. Papa. Oh, Papa Joe. Pode nos chamar, por favor. O nosso número, eu vou meter já o nosso número de novo. Deixa eu ver onde que está. Oh, Prince, seja bem-vindo, soyez le bienvenu. Seja bem-vindo. Se quiser nos chamar, vou meter já o número. Onde que está o número? Tá aqui. O número tá ali. Pode nos chamar. Lenda kutubokela, Papa Joe. O número tá aí, le numéro est sur l'écran. Tu peux nous appeler, s'il vous plaît. Papa Joe. Papa Prince, le numéro est là. O número tá aí no screen. The number is there. We are in London. It is a London number. Please, if you can call us. Nkumbu aku nani? Nkumbu ame Avelino Salomão Tomás. E vata dia? E vata diame Kimalomba, kuna Kibokolo. Ngudi ame Paulina Lemvo, se diame João Tomás. Kansi amana fwa kwau, ya lumbu mu kubama tuna, tuna tunga ziami yau. Wau ti vuva mini kala. Ingeta, luvila lwa. Esse é simplesmente um ensaio. Eu quis receber alguns feedback dos amigos. Amanhã estamos em direto no YouTube. Tomorrow we are live on YouTube. Basta escrever search for Malongi ma Kikongo. Malongi ma Kikongo on YouTube. Opa. Ame, mono na ndona ngudi yanga di yolele ndumba ya matoko. Ingeta, kise kiame, Mantundu Mapaka. Kikaki kiama kikutuvuka e tulu. Na ndona ngudi e Lula. E Lula ko kazu, ok, kusina kutu. In 5 minutes, we leaving 5 minutes. Ewa, kimbangi una diau. Daqui a 5 minutos, Mungwe. Ei. Ko eto aleke. Ewa, wetu, ku Mputu twayenda, nguta tuna e makanda. Nsakamini makanda, i wau. I wonga wetu, kansi vuvu tuna kiau, wau Nzambi tubunda vuvu. Ka luvila ko. Na wenda, na wenda, oyindula kuna otuka. Modi wavenge, kutukingula diaka. Tuyangalele beni. Lulongaziani, mena lubakanga, lwenda sawila kwa nkaka, kinumana i ndunda lulunda e kikulu kieto. Kansi diambu dia Nzambi dizeye toma kutuvuka kadi zola, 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 zola vo nkatu, mayingi ka tulenda mu vanga ko. Kansi vo zola kuna, e Nzambi kusika tusambula, muna lenda vanga mayingi, mena ka tulendele vanga nkutu eto, eto masemena. Kia kivuvu kieto. Mena lwele longoki, mambi losisa, e mambote malunata. E nsi eto itoma itoma. E luvuva mu mpelo, lukotele ku nsi eto. Ampangi zeto e va kiatini tuzingilanga. Mu kwiza tala ena, muna baka e ndeko. Zesi vo, e nsi fwa, e nsi vangama. Ok. Bifioti bisidi, se tukwenda kembele e nkama mvu, e vula di Kibokolo. Dikale diambote tukulu twenda, tumona nana kufwa, kansi yetu tuvova vo Kibokolo kiasadila mu atu. Ka kiafwa mu nzo kansi muna atu kia moyo. Ingeta. Ingeta, diadi lwenda kamba ni. Ka luvilakani ko. Ingeta. Ok. Oh, bo, mena vo lenda mo tula muna internet. Internet so. Lenda kwa kutula. Kadi kuvova papa dia nkatu ko. Sia vo papa nsasa zaidi. Ok. E mwana kosani keni kusonga ko. Ok. Kia kivuvu kieto. Ok. Ingeta. Vava tusididi. Ok, ok. Ingeta, awonso nda kwazayisa mavimpi mau. Ingeta. Na tuna kwetu vava, nana si tubwa kansi. Muna malembe, tuna vava. Muna ngolo za Nzambi. Tondele. Ingeta. Ingeta. Ok. Ingeta. Ma, mu Kikongo tuvova. E Kikongo ko. Ok. Kwenda tuna, lusala kiambote. Amanhã às 20, quem puder nos assistir, a gente vai agradecer muito. Ok, bye bye.